Kami tidak berjuang sendirian. Aku menyusuri seluruh bumi dan membuka jalan menuju matahari. Setiap bunga adalah mimpi dari benih kecil yang menjadi nyata. Hijau adalah warna harapan. Alam menyayangi semua makhluk tanpa terkecuali. Dunia ini pernah dengan hal-hal di luar pengetahuan kau. Hari ini luar biasa, dan esok hari akan lebih baik dari hari ini. Keajaiban mungkin terjadi dalam setiap pilihan yang kita buat. Demi masa depan semua, dari semua bunga-bunga. Temanku batakan kepadaku bahwa hidup dan mati adalah tentang pilihan. Sepertinya aku mengenal tempat di sekitar sini. Bukanlah tempat ini seharusnya, sebuah oasis. Dunia luar selalu membuatku terpesona. Bangkitkan. Tunjukkan pada mereka. Pertumbuhan untuk semua. Kembali. Duhai. Yeol.